Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, o ni sema tiko mai qo na Viti FM Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Siga Vakaraubuka tu nikua. Io. Levu era dau vakatoka na Siga Vakaraubuka nikua ni sa bogi vaqo na vanua. Qo na bogi ni veiyanuyanu. Today is the day of Mosquito Island. Vakanuinui vinaka tu, levu sa ra baci toso qo na nodra ba ni muri yaqona, ra marautaka ni sa cava e dua na macawa ni cakacaka. Kevaka me dau vakatukutuku tu na mona livaliva se na biau livaliva ko ra cici vuki tu qo na maliwa lala qo. Io. Era na tukuna mai na veiduru ni livaliva ratou qo, keimami sa oca. Io, e dina. Ko na message, na talevoni, na cava soti. Dua na ka au sa dau raica tiko vakalevu na gauna qo. Io. Na gunu yaqona. Sa sega ni vaka na gunu yaqona da dau cakava e liu, e? Io. Da dabe vaqo, da veitalanoa, da veiwali. Io. Na gauna qo, na gunu yaqona. Ke qai o pasi dua na vale e caka tu kina na gunu yaqona, sa o sega mada ga ni kila ni caka tu kina na gunu yaqona, me da veidredrevaki. Vakadiga galu. Vakadiga galu. Io. Na tamata kece sa on tu ga va nona talevoni. Io. Ia, dua na turaga ni Taveuni. Sa rauta na vaya, me. Dua na turaga ni Taveuni, o koya tiko mai yasayasa qo vei keitou mai Kinoya. Tiko i Vesivesi Road. O koya na nona vale. Na, e vakadabera tu kina o koya e dua na six board se eight board. 6 by 2. Na 6 by 2 na kau. Io. Na, ko na cava na yacana qori, na, ko na dau coba kina na charger. Na PowerPoint. Power board. Power board. Io. Oi. Na power board qo e vei ono beka se walu. E dau tu sara tu ga va nona matanikatuba ni da qai curu yani. Ni o qai curu ga yani vaqo, o koya sa dau dabe sara tu ga va nona vanua tu kina na power board qo. Oi. O koya ni qai curu ga yani vaqo, o koya vaqo, ni bula vinaka. A talevoni e tiko. Oi. Ke sa tiko nomu talevoni, na talevoni me sa soli kea. Na power board qo. Ni ko lai gunu yaqona i kea. Na lai gunu yaqona. Vinaka vakalevu, tauvu. Na nona power board qo, na veimataqali charger cava ga ni talevoni e tu va na vuravura qo, sa ra coba tu va na power board qo. O, sa bau yawa sara ga ya. E, yawa sara ga ya. Ko na mucuru ga yani, o na vakabula, bula vinaka, e tiko beka nomuni talevoni. Sa tukuna A vakatau tu na customer service qo. Mai nomuni talevoni. Io. Ui. Sa toro sara ga. A drau veitalatala sara ga kea. Io, sa drau veitalatala vata nomu talevoni, drau na qai sota tale ni sa maca na yaqona. Vakavo ga kei kodro. Ko sa na qai toro mai nomu talevoni, sa qai vakacabora mai na kena charger, sa na qai tu i kea. Iko na qai toro ga, ke dua sa taqiri mai na Messenger. Io. Vinaka sara ga. Se dua e taqiri me vosa mai vei iko. Io. Ke sega, na talevoni ya na coba tiko ga i kea. Na vuna qo, io, na nona sega ni vinakata o koya me da sa focus tu ga va na talevoni, sa sega na veitalanoa. Ka dina sara. Na gunu yaqona, me da veitalanoa, me da veidredrevaki, ke sega, caka tu na sigidrigi. Io. E icoi vinaka ni gunu yaqona. Vata kevaka e sega, sa na boring vakadua na mata gunu yaqona. Vakacava ke dua na boy, se io, me dua na boy cauravou. Io. Me rau veitalanoa kei na nona partner. Me rau mai sota ena dua na vanua ni sa tiko vaya na talevoni. Cava na caka? Ke baleta ko sa na curu ga i tuba. Ko sa na curu, na gauna ga e taqiri kina nomu talevoni, se dua e na me caliji na Messenger. Io. Ko sa na toro, o cei na nomu talevoni, soli sara vua. Ni oti ga na ka o via cakava ya. Io. Talevoni me lesu tale mai vua, me coba tale ga. Me kua ni dua e tiko vua na nona talevoni ena gauna taucoko. Vakamatea sara na gunu yaqona. Vakamatea sara na gunu yaqona. Kila, au dau sega ni, au vaka e sega ni yaloqu tu meu dau lai gunu yaqona. Na fan wale sara ga dau kauti au, io. Niu qai dau yaco na vanua ni gunu yaqona, qai vaka e sega tu kina na fan me ra dau vuki taba tu na nodra talevoni. Vaka e kauta mai vei au na malumalumu, ko sara ga au dau tukuna kina, au sega ni dau tatau mai vanua ga ni gunu yaqona au sa lako. Ko dau vaya, o iko susu mai na vanua, iko susu mai na vanua ni tei yaqona, iko kali va na yaqona. Kali na yaqona me gaga. O au gunu yaqona veisiga, e. Sa raici tua, raici tua. Sa dau vaqo tinadratou na gone. Isa, gone ni bolo raici koya, e lumisa tu ga tu. Baleta ga na kakana. Vata kei na yaqona ya. Ko na cava li na yaqona? Regurawa. Sega. Na yaca ni yaqona ya na Cakarawa Mai. Oi, Cakarawa Mai. Dau vaqo tinadratou na gone, gone. Oi, gone na gunu yaqona, e teri gaga tiko vei iko na yaqona, vaqo sega i. Io. Au sa gaga tu vei na yaqona noqu gunuva tu na veisiga. Io. Au dau lakova tu baleta na marau gone, da veiwali. Da veiwali ka dina. O koya vaka me stress relief, e? Io. Da lai veiwali, da veidredrevaki, taluva dua na icolacola, cava dua na macawa. Ni oti dua na siga ni cakacaka. Ka dina sara. Koya tu kina na gunu yaqona. Ia, ko tale me da sa qai sarava tu ni boring tu na gunu yaqona, ni so e vakasaga tu na nona talevoni. Io. Sa. Ko sara ga ya sa. Ko tale vei keda na mateni vata kei na oca. Donu, io. Na ka ga me caka, ni dua ga sa vakasaga tiko na nona talevoni, sa sega ni talanoa, dua vua na bilo levu. E vinaka sara ga ya. Io. E vinaka sara ga ya. So na itotogi vaya. Me rawa ni na malai kevaka e sega. Tamata sa na focus tu ga vua na nona talevoni. Sa na sega ni maleleta me da veitalanoa, me da veidredrevaki. Au dau kaya kina ya, na mataqali vanua ni gunu yaqona vaqori, au meu dau bameti kina. E, au sega ni vosa se cava, au sega ni via vosataki ira. Io. Ira ga era na qai vakila ga ni ra kuita ga, kuita. Kari na medra vakamalua tu ga. Iko, i taci. Au raici iko tiko iko na rairai na viavia 60 se 50 drau ni vakadrau ni kau. Vakadrau ni kau, me muri koya na virgin. Ko qori o tacimu kevaka me na ivakadrau ni kau. Io. Tiko vinaka. Tiko vinaka. E dua ga na itukutuku dau tukuna tiko ko vei au. Tukuna ko au kevaka me dua e vaqori. Io. Mai vei au mo qarava na yaqona, kari sara na mera. Kari, baleta me butia nona kila. Baleta levu ira. Sa vaka me sa nodra ivakarau tiko ya. Dua mada nomu itukutuku. Dua mada nomu itukutuku vei ira na matau tiko vei ira. Qori baci vakarorogo tiko mai qo. Sa ra baci dredre tiko. Io. Io, na ivukivuki sara ni gone, sa rawa ni vakadrau ni kau, io, siga. Io, ni matai sara na gumadra, lai dovi tiko drau. Vinaka, au na vakabula tale, au na vuvale qo na Vuloko. Io. Oi. Vuloko family, qo ratou cavutu mai na bitu tokatoka mai Tailevu. Ratou varairai vakatikotiko sara qo mai Hayward, California. Kei ira kece sara na Bitu clan. Io. O ira kece na turaga, na marama ni na Bitu tokatoka Tailevu. Ni bula. Era sema tu mai. Ena yasana levu e 14 na noda vanua vata kina mai vanua tani. Au sa qai gole ga mai qo na mai Dredre Ga Mo Cegu. Sa tukuni mai vei au na itukutuku gone. O iko sa vosavosacataki tu ga qo. Vei cei? Iratou na vuvale na Vuloko family. Vuloko family mai vei, mai na Bitu tokatoka. Baleta? Ratou tuku, baleta au dau spoiltaki iratou tiko na retio. Ratou tiko sara mai Hayward, mai California. Kevaka e vakarorogo tiko mai o Mister Vuloko, bula vinaka Momo. Bula tai. Sa vakanuinui vinaka tu yani. O cei? O Momo Vuloko. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na turaga kei na marama ni tokatoka. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na loma ni taxi, loma ni basi, kei na loma ni nomuni motoka. Ka ga e vakalomana. Ni sa bula vinaka na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers.